Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Goarni mingguta sadarion ima minggu pas 12 hon dung Trinitatis namar lapatan hasil tolu sadaon ni debata dohot topik hotdo pasu-pasu ni debata ro di salelingna. Tapuji ma tuhata marendehita sian buku ende nomor 10 ayat sada sahatu ayat tolu. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi porbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Pardenggan basado Jahoba, tau partano batoan di ari hagogotan,
jala ditadado akan nampar haposan tu ibana. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan, nasokal jalana bonar, dialohodo nagijang maroha, jala di pati bohodo naserep maroha, alani i hupangido hami tuho, sayramoti hami, asa unang jukat hami, unang gijang rohanami, alai togu-togu hami marhite-hite todim, asa uduk, serep, tobok, jala burju rohanami diadopani halak saluhut, alani anakmu Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Marendehita sian buku ende nomor 117 ayat sada dohot ayat tolu. Patik ni debata di Minggu Sadarion, imasian patik paunopon dohot lapatana. Patik paunopon, unako mamunu. Diado lapatan nii, odo. Ikon dihabiari rohata debata, jala ikon holong rohata di ibana. Asa unang hita olo mabahen sahit-sahit tunasa na mangulu. Ikon roha panguluho do rohata dinasa na mangulu. Atong rap magidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, say pargogoy mahami, mangulahon na hombar tupatikmi. Amen. Marendehita sian buku ende nomor 114 ayat sada 1 ayat 2. Oh
topotima dosata tuadopan ni debata, martangiang mahita. Ale Tuhan debata, amani Tuhan nami Yesus Kristus, hodo debata pargogo na sohatu dosan, sitopa na sana adong, paruhum na tigor na manguhumi jolma manusia. Narodo hami tu jolom manopoti dosa nami, akan nahuula hami marhite sian pangalosyan nami di patikmu, ima marhite sian tubuh-tubuh ni rohanami naruai, nang sian pakatayon nami nasoture, rodi pangulen nami dihisap-hisap ni rohanami, natama situtu doho na uhum hami, alani dosa nami i. Alay natar sol-sol bagi dohami nuaing alani i, asi maroham dihami ale debata nami, pardenggan basa jala para siroha doho, alani anak haholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saise sama dosa nami saluhutna, jala suruh matodi porbadia turohan nami be, asa tarbahen hami manguloiho di bagasan hati goran, dohot habadiaon, gabesahat hami tu hanguluan nasora suda, na pinabarga bagam di akana porsea di anakmu, Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Tabegema hata baga-baga taringot tuha sesani dosa. Songonodo hatani Tuhan Yesus, Roma hamu tuau, hamu akan naloja jalana sorat, hupasonang pehamu, buat tamu ma augaku tuhamu, guruhon hamu ma sian au, aina labok doau, jalana serep maroha, asa dapotan hasonangat todimuna, ai labok do augaku, jalan yang dohot nahu papor saton. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Marende hita sian buku ende nomor 180 ayat sada dohot ayat tolu. Roh Tujuh
Kristel di Minggu Sadarion imana nyenet sian Markus bin Dualu ayat 27 sahatu ayat 30 tajahama marsikat soring. Dungi borhat ma Jesus rap dohot sisian nai tu akahuta mardonokon Kaisarea Filipi jala di tongan dalani di sukun ma aka sisian nai ni nama ise doau di dok halak dungi di sukun ibana ma nasida ia hamu ise maau di dok hamu jadi dialusi si Petrus ma ibana Kristusi doho ima sahatna martua do akana tumangihon hata ni debata jala nau peopsa. Amen. Marinde hita sian buku ende nomor 256 ayat sada dohot ayat tolu. Tidakon ma hapor seot tai songona hina tidakoni dongata sahapor seon di sandok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo na sohatu dosan na tumo palangit dohot tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai imana tinubuhan ni si Maria na gabe-gabean sianton di porbadia adorang soha bubuhan ido tuhata na tumaon na bernit di panguman ni silatus na mate tarpajal do ibana di hao pinar silang na tuat tu banuatoru dung ditanom na mula mangolu di ari patoluhon na manaik tu surgo lau hudul tu siamun ni debata Jahoba amanai pargogo na sohatu dosani di si maibana pai mamulak sogot tu tanoon manguhumi hala na mangolu dohot na mate au porsea ditondi porbadia jala adong sada huria nabadia huria atau panihala Kristen akan nabadia dohot diasesan ni dosa dohot dihatai namandok mulak mangulu sogot daging ni hala naung mate dohot dihangluan nasora suda. Amen. Kor ina Teresia diuduti dohot kor ama.
tabegema tikting namasa di huriata. Tikting namasa di huriata di mingguan 27 Agustus 2020. Nabar jolo danak nasorang. Di bahasa Tuhatta do sada danak guru di keluarga ni amang winner manihuruk SE inang guru sagala. Sorang na di hari Kamis 24 Agustus 2020. Inganan nasida di Jalan Ineri Blok N2 nomor 10 Perumahan Bukit Permai Cibubur Wiksada. Na paduahon ruas nataba. Tajalodo gabiros ni Heriatta keluarga Amang Franciscus Haryanto Raja Guguk. Dohot inang Rita Uliance Boru Sida Butar. Rak dohot dua anak penasida Sada Bawa, Sada Boru, Narosian Gereja Metodis Indonesia, Jemaat Sola Gracia Se Sengkol, Sumatera Utara. Inganan nasida di Jalan Rawabola Komplek Gereja Wiksada. Na patuluhon naneng merbagas tikting parjolo. Neng majalo pasu-pasu pabagas soma prayer Jeremy Gendo hasihaan anak nyamang friends derezen sihaan nahinan tubuh di inang Agustina Buru Saragi ruas ni HKBP Cibubur Resort Cibubur Sian Huta Perumahan Pondok Cibubur Blok F5 2 RT 008 RW 003 Kelurahan Salak Pasar Kecamatan Cimanggis Wikwalu Dohot Orwana Fitriana Muntoha ruas ni HKBP Cibubur Resort Cibubur Sian Huta Perumahan Pondok Cibubur Blok H4 nomor 2 RT Walu RW 007 Kelurahan Cisalak Pasar Kecamatan Cimanggis Wikwalu Boru Nyamang Muntoha Subari Tubuni Inang Yuniawati Tanujaya Pamasumasuan di Patupa di hari Jumat 8 September 2020 di HKBP Cibubur Resort Cibubur masuk pukul 8 WIB. Na paupaton Pargur Malua tahun ajaran 2020-2024 Sadarion Minggu 27 Agustus 2020 di Patupa Huria do ibadah pamuhai Pargur Malua dohot natoras dimulai pukul 12.30 WIB maringana di gereja nanilihon ni Padita. Hari Minggu nanengro tanggal 3 September 2020 dimulai ma Pargur Malua maringana di GSM Gloria Lantai Sada masuk pukul 10.30 WIB nanilihon ni Padita. Laus diuduti ma ibadah khusus masuk pukul 10.05 WIB. Na palimahon pasat ulos 50 tahun perkawinan. Hobartu program ni Huria tahun 2020 mamukka tahun di pasat Huria ma ulos turuas ni Huria namur ulang tahun pardongan saripeon na pa 50 tahun ton. Jala sariod duk sidung jamita pasahaton ma ulosi na marulang tahun ni. Na paunopon Dewan Koinonia Punguan Lansia. Sadarion Minggu 27 Agustus 2020 Borhat do Punguan Lansia kunjungan gerejawi tu HKBP Resort Bogor na niuluhon ni Inang Pandita Boru Sinurat. Ibadah gabungan SPH dohot bazar. Hari Rabu 30 Agustus 2020 Patupan ni Huria do Marhite Dewan Koinonia ibadah gabungan SPH dohot bazar UMKM dimulai pukul 10.04 WIB maringana di gereja dohot GSM Lantai Sada. Na papituhon Dewan Diakonia Seksi Sosial tabuam ma ditangyakta karuas ni Huria na di bekasan parsahiton songon nang utar surat di tik-tik tabe. Na pawaluhon panitia tahun profesionalisme Pesta Gotilo 2020 hari ulang tahun HKBP Cibubur na pa 44 tahun. Hari Rabu 30 Agustus 2020 Patu panitia do rapot dimulai pukul 10 WIB maringana di GSM Gloria Lantai Sada. Marhite tiktingon pinangido tusidi panitia asareta maduhoti rapoti. Songonima tikting namasa di minggu tasadarion aka tikting namangihut boy mata jahana adong di warta jemaat di batama masu-masu.
Kor Sianwik Sia diuduti Kor Sianwik 10 sada.
Marende hita sian buku ende nomor 458 laos tapasahat ma peleata. Mari
damai di batana sumurung sian saluhut roha. Imana mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita. Amanginang nahinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Hatani Tuhata nagabi ujahan di partodiota di nama dalani sa minggon. Imana tersurat di buku ni 2 Samuel. Biddupitu ayat 25. Sahat rodi ayat 20 sia. Hujahahom matuhita songonon ma tersurat di sini. Atong ali di bata Jahuba. Saya pahot mahata naung pinarbaga-bagami taringo tu naposomon. Doho taringo tu pinoparna sahat rodi sa liling-liling na. Jalabahem mahobar tu baga-bagami. Asa tibul guarmu rodi sa liling-liling na. Asa dohonon ni halak songonon. Jahuba sebaut do debata ni Israel. Jalahot ia pinoparin aposom si David di Julumi. Ay hodo ali Jahuba sebaut debata ni Israel. Nunga di papatarho tu pinggol ni naposomon hataon. Au pajong jokon di hosa da bagas. Alani i ubahen nong marasonangan rohani naposomon mananyakon tuho tangyangon. Onpe ali Tuhan Jahuba hosa diri do debata. Jala hasitonga do akka hatam. Jala nunga di perbaga-bagaho tu naposomon hata nadingganon. Atong puka manuaing mamasumasu pinopar ni naposomon asahot dia rupa munasida rodi saliling-liling na ay hosad diri ali Jahuba marbaga-bagahon jala marhiti siyan pasu-pasum dapotan pasu-pasu pinopar ni naposomon rodi saliling-ling na imasaha na. Hamuna manami na namin na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Topik di minggu ta ima hotdo pasu-pasu ni debata rodi saliling-liling na. Berkat Tuhan kekal selama-lamanya. Molo tapahobar tupukon tu goar ni topik manang natar surat di topik nakin manaringoti pasu-pasu due. Songo dia do hala Kristen mangatusi pasu-pasu. Jala songo dia do pasu-pasui. Aha do pasu-pasui. Dakuboto molohea hita maparukilhon manang menggumuli taringo tu pasu-pasu. Naung tarpasu-pasu duau. Na di pasu-pasu duau, manang gabi pasu-pasu duau. Orang Kristen adalah orang yang diberkati Tuhan, amin. Na tarpasu-pasu do halak Kristen. Na tarpasu-pasu do halak na porsea. Allah dimampukan ibana maka porsea di bata. Molosian kasat mata dan terbering di bata. Tetapi orang Kristen yang percaya kepada Tuhan dimampukan ido pasu-pasu. Molo tasulikiti muse manang tababagas. Ahado pasu-pasu. Naung dileod debata tu hoa manginang. Dot hita sudi. Berkat apa yang Tuhan sudah berikan kepada kita. Ra molo tahatai pasu-pasu. Jodoh hita mengatusi bahwa pasu-pasui holan sebatas pasu-pasu perdagingon, manang pasu-pasu partodion. Dang namat dokon nasalai, tikos de. Pasu-pasu manang berkat yang Tuhan berikan kadang kita kelola gabi mempersempit pemahaman pangatusion di pasu-pasu.
gabi sebatas perdagingon mak, sebatas sesaat mak persatokinan pasu-pasui. Tahapor siai do kesehatan itu pasu-pasu atenang. Isi na solo rohana sehat. Holan laut rumah sakit ngato uluna. Ailan satokin rona marekening manang pabuon ngana sobe manginang daina. Marsa dijabu besong ni. Dang laku mangan. Au hingo do tikidak dana kau. Ale tikidak dana do dung balgau dak ya ulu manaringoti rupane. Molo tikidak dana iba kan na julu. Molo marsai tiba. Pocal dia, pocal. Jagal manuk ate-ate nai ida tongkat. Ale dung melum dia jo mak potong jo manuki. Ah, ho manuk tarhona do pe ho mangalang manuk ina. Gariau soalang manukin ina. Artinya las duru hajala taduk do nang tarpasu-pasu do ala di lo dibatahi hai pasod diau. Tetapi amanginan ketika sakit datang, ketika penderitaan datang, mampu do hita madok na tarpasu-pasu doau. Na di pasu-pasu di batado marhiti parsahitokon. Marhi di pasu-pasu di batado marhiti parsorionon. Tahingo cerita si Job ate. Luar biasa penderitaanna. Molo sebatas pasu-pasu perdagingo do ta atusi manang talapati taringo tu pasu-pasu ni di bata. Kadang kita tidak bisa melihat lagi pasu-pasu manang berkat yang lebih lebar, yang lebih luas, yang lebih bagas, yang lebih besar, yang dari Tuhan amanginang. Pasu-pasu ni di batado rezeki. Gabi na niula. Tadado dak gabi marpinahak kita teh. Maul hita mandokon sinur na pinahan nate. Saya linai gabi na niula. Ay do dos dui ay holan bahasa dia teh. Memang tohodo pasu-pasu ni di batado jabatan. Baisin na soulu merjabatan nate. Dari ketua arisan nganeng tagulut. Ketua perpunguan harahap buru dok berek marsigulu do mabuat ketua on rupaning. Apalagi bendahara. Dabri namanya Pepe Ngomar rupaning. Pasu-pasu di, pasu-pasu. Pasu-pasu do nang harta, sinamot. Bayi sino solas rohana, gudang hartana. Apalagi dia kahalak Batak, molo ditopok buruna, at tarnasangap, besan nai, tarparhepeng muse, pitor didokon, pitu liliku bawalu sugiaku nunga ulini piku ay namora na matodok ninda rupaning las rohana pasu-pasu dui ale hudok matuhita manginang marhiti turpuk taon nang dipaingot nang taparata-rata jo taringot tu pangatusyota di pasu-pasu ni di bata bahwa berkat Tuhan bukan hanya sebatas berkat jasmani. Alai berkat partodion do. Manang pasu-pasu partodion. Dia do pasu-pasu partodion. Tarida do marhiti turpuk taon. Marhiti cerita ay tangi yang nisidau don. Tude bata. Las rohana. Di sikap manang di pabahenan di bata di ngoluna. Las rohana ala di leod di bata sudi narikot di ngoluna. Las rohana ala di patongon di batang akan adinggani di bagasan perdalanan di ngoluna. Si Daud mai. Ise si Daud. Dapar mahad do ibana. Dangarong sa sitong na nabuhi. Banggahonoton di banggahon si Daud. Hapi gabi raja ibana. Dituduh di bata ibana gabi raja. Las rohana. Dia tidak habis pikir mengapa Tuhan begitu berpihak kepadanya.
Dia tidak habis pikir mengapa begitu baik Tuhan kepadanya. Tuhan memperlengkapi hidupnya. Di lo debatado sudi narikot di ngoluna. Alai duminggan siani di raju bibana dang idope. Dang hidupi pasu-pasu, perdagingon dui, kesehatan, rezeki, harta, tahta. Alai ubalga siani tumibbu siani di raju bibana adong pasu-pasu. Partodion na dilehod debata tu ibana. Dia mai ditanyang na didok nakin atong ali jahu basebaut. Debata ni Israel nunga di papatarho tu pinggol ni naposomon hataon. Au pajongjok ko di hosa da bagas alani ubahin nang humar hasonangan rohani naposomon manangyak kon tuho tangyangon ope ali Tuhan Jahoba hosa diri do debata jala hasitonga do akahatam. Dia yakin penyertaan Tuhan. Ubal gasian pasu-pasu pertodioni adong dingoluna hapursiaon pakirimon. Tuhan menyertai dia. Idu pasu-pasu partodion. Porsiado hita na didungan di bata hita manginang. Idu pasu-pasu partodion. Daud percaya bahwa Tuhan melindungi hidupnya. Bahkan melindungi keluarganya. Melindungi anak-anaknya. Memberkati anak-anaknya. Memelihara kehidupannya. Memelihara keluarga dan anak-anaknya. Ido pasu-pasu partodione. Ido pasu-pasu na membenlas rohani si Daud. HP dia ma naniula ni si Daud. Heado ibana mardosa. Pola didok di bata dakko na pajongjok kon bagas joroi. Dang dilowas di bata ibana pajongjong bagas joro ala dosana. Karena kesalahannya. Dang talupho pajongjong bagas joro bagasu inganakku ala gudang di dusam. Tapi Daud dang gabi madeli bana tarsongo kita rupanya ngamanginang karena murah-murah udah hita madeli si pata tatanyakon tapangi dutu di bata. Ternyata Tuhan juga mau mengatakan tidak. Ulu di bata madok dang dihoi. Ale hudok matuhita hobar tutupuk manang topik dihita. Hok do pasu-pasu ni di bata. Selalu do hudok jala ido pakirimon hapur syokku madok. Molodang tuau molodang au didok di bata majalo pasu-pasui. Hu hapur syai jala hu hirim do yanakokku majaloi. Ay molo yanakokku majalo pasu-pasui naneng tuawi. Dana tuau dui. Molodang tuau dang tu gelekku tu pahopukku. Raju ma domar pahopu awinang. Nang pemok kau. Itu dah. Belga rohaku pasti Tuhan memberikan cucu bagi saya. Nang hamu pesongonido. Molotung pesongona lumabat otik di lo depata pasu-pasu pinopar di hamu pos rohamuna. Yakinkan. Ala didok marhiti. Topik tahun hok do pasu-pasu ni di bata rodi saliling-liling nak. Tuhan tidak pernah memberhentikan atau menggagalkan berkat yang sudah dijanjikannya. Ayang go si Daud, bawa lu kecewa ibana, bah, si respok kudui hamolatiok kudui tu di bata, asa adong tabut perjanjian, poti parpadanani, hot di sada ingana namar guar bagas joro, hapi dang dipaluas di bata au, dang la rohana tu si, ala justru la rohana. Ahado pasu-pasu, ahado padan, ahado janji di mata tuau. Idu ubahna didok ditangyangna maulati Tuhan. Atong ali di mata Jahoba say pahotma hatab pinarbaga-bagami taringo tu naposomon. Do taringo tu pinopar na sugut. Dia tidak hanya mementingkan dirinya. Dia mementingkan juga bagaimana masa depan anaknya. Dageleng tado artatay nang. Anak koki agak marporo awalan baru bulan sian sibuga agak marporo sa sitong na jago di suara kuat anak koki do ido
Amoroni, unang didok roham pikiranmu puguso. Tuhan memberikan harta yang lebih berharga. Jala odo ditaringot itu hita. Jangan terlalu fokus kepada pasu-pasu perdagingon. Taharap podo pasu-pasu perdagingon. Tetapi lebih dari situ, kita berharap ada berkat-berkat rohani hidup dalam kehidupan kita. Apa itu? Penyertaan Tuhan, perlindungan Tuhan, pemeliharaan Tuhan dalam sepanjang hidup kita. Tuhan memberikan masa depan yang lebih hebat kepada kita. Dang tuau tugeleku. Jangan harta manang berkat sesaat. Di leo dibata, di pada di dibata, dui di ho emang. Di pada di dibata, dui di ho inang. Ganup jolma, dunga di pada di dibata, pasu-pasuna. Gudang, radi pasu-pasu, tuhita. Atong pagi doma. Dang nama dokon lupa di bata daong. Dung hurimang-rimangi manang hu parhamaul terpukon. Kenapa Tuhan harus menginginkan orang supaya meminta sesuatu kepadanya dalam doa? Tubuh ma alus dasongonon. Ternyata Tuhan menginginkan agar setiap orang selalu memikirkan berkat-berkatnya. Dang uhum. Dang bura-bura, dang hacik ningolu. Tetapi Tuhan menginginkan setiap orang yang datang kepadanya dengan keyakinan ada berkat yang akan Tuhan berikan di dalam kehidupannya. Di bahene amun amanami nanami. Tabadenggam ma pangatusyota daya dingot tu pasu-pasui. Dang holan pasu-pasu perdagingon di pada di bata. Bukan hanya berkat jasmani, berkat perdagingon naneng talului di bagasan perdalanan yang uluta. Alai ubbal gasyani pasu-pasu partot dionido. Aka edebe nakin hona-honado nakin edemunainang. Ya. Teresia pakema sudi artam pasangapod de bata. Hucata dok. Hola nih. Nasi ini gudang dan nakin Korsia, weksia. Wah ini juga luar biasa korweksion. Hodo nasai mangapuliau. Tungso paso bom mau holsoan. Hape holan holsoan do hamatinang. Unang ate? Ido. Debata memampukan kita tungso paso bom doau holsoan. Ini kalimat yang luar biasa teh. Roh musim mawik 10 daun. Jago musim nakin situai. Kebetulan jono kau tu situai jadi mungkin alani dora terpengaruh jago situai mareden nakin ate. Ali jahuba pos doro haki ibana do mangabingau dinaluja au. Wah hebat. Molo mampu hita maka tidak koni ahabe natahabiari di portibion. Jahuba mangabingau. Saitu hodo diranap rohaku. Jika kita mampu untuk itu, maka semuanya akan menjadi ringan. Beban hidup pun menjadi ringan. Pasu-pasu dang holan las ni roha. Halak na mampu majalo jala bangulu di bagasan. Pasu-pasu partodionna. Dia mampu mengatakan ini berkat Tuhan walaupun dia susah. Dia mampu mengatakan ini berkat Tuhan walaupun di bagasan parsorion nguluna. Nah tapi adong parukilonna, nah tapi adong sipikiranna, nah tapi habut rohana, nah tapi marsak ibana. Karena apa? Dia yakin bahwa Tuhan akan memberkati dia, bahwa Tuhan akan menyertai kehidupannya dan melindungi dia dan memberikan masa depan yang indah, yang cerah, haduan. Karena hidup kita bukan hanya untuk sekarang, besok akan lebih baik daripada hari ini. Ido halak natar pasu-pasu. Ido halak nama ngulu di pasu-pasu di debata. Ido halak namian di pasu-pasu nong di lehor debata di nguluna. Adong pasu-pasu pertod dioni. Martanya mahita. Debata jahuba mola tema di pasat rohanami. Ala diramotiho hami Tuhan. Di bagasan perdalanan yang ngulunami. Manipak nasa minggon.
sonang so haribu-ribu kami, na tapi sipata sorat hami mardalan, sipata maol hami madalani perdalan yang nguluon, sipata songgok maparsahiton, sipata songgok maarsak, sipata songgok akana maol hupikiri hami, sipata jut rohanami Tuhan, mabigi akana masa, na hujalo hami di ngulu nami, ali yamang, maule hatema, marhiti hatam, marhiti barita ni si Daud, na pinabakip mo gabi raja di Israel, mangatusi mahami Tuhan, sudi perdalanan ni ngulu nami, pamautuam mo dwi, sudi perdalanan ni ngulu nami, pasu-pasu dwi hape, mangajari hami, asa positutu rohanami Tuhan, nangpe marsait hami, di pamalupo hami, nangpe sorat hami mardalan, terbaik kami do mangalaka, nangpe sipata habot rohanami, dilihoko do lasini roha Tuhan, gudang akanahuha parsajari hami, taringo tu perdalanan yang ulu nami, ali yamang urupi hami, asa gabi pasu-pasu hami, jalatar pasu-pasu hami, di perdalanan yang ulu namion, ay halak natar pasu-pasu do hami, di tonga-tonga ni portibion, utong pasu-pasum dongani urupi hami, diganup lakanami, dinamadalani hami, ari-ari di ngulu nami na pinaradim sa minggon, sonang mahami mardalan Tuhan, ala pos rohanami dilabung mudo hami, jala didongani hodo hami, manang ahape na masa doh na hula hami, asa margugo hami, jala marbisuk hami mga lapati sa lunaing, hupagonggo po kami mangulu nami diho, asa juluan nila kanami Tuhan, margugo hami patupaon akan nadinggan ho Bartolomé ni Roham, tabaylas ni roha di hami bi, ragam ni pasu-pasu perdagingon ng partordio ni, asa menak hami Tuhan, so nang hami, madalani akasidalanan nami nang pigudang akasita-sita, sihol ni roha, na jut hupaksat hami tuho di tangyang nami, songon na di pabedda hodope, ali Tuhan, alusi, molo martangiak kami, mangido salu na akanahu pangido hami da kasihol ni roha nami, di paranakonon, di parkarejuan, di hadameon, dot di akalana asing, asa jupangi di ngulo nami Tuhan. Pasu-pasu ma keluarga mani huruk, inang boru sagala, naong dibasa-basa hako, sa dadak-danak dinasida, magudang madak-danaki, ibu-ibu magudang, tokka panay nahiton. Marbisuk na turasa na marmudu-muduhon ni anakon, na pinalumihom mi, asa gabi buru na burju Tuhan, nabisuk marroha, jalam marhaposan tuho, magudang dakdanaki, ho Bartolomé ni Roham, parbisuhin na turasna, asa ho Bartu hatam, mamemehon akan nadinggan tuyanakon na pinalumihom mi. Pasu-pasu dongan nami, na ni marhasohotan, prayer Jeremy Gendosiahan, dot Fitriana muntoha, ditikina, di pasadahona sida di bagasan sada rumah tangga, marhiti pasu-pasu pabagason, ali Tuhan, pasu-pasu ma pangaradion na sida, lau majalo pasu-pasu pabagasoni, asa gabi suami istri na burjo na sida, toktong mga sahoko di perdalanan ning ulo na sida. Upasatay matuho akadongan nami ruas ni Huriam, na di bagasan parsahiton amang simanjutak, simanjutak, na sedang pemulihan di bagasan na sida, amang MC Turus, na sedang dirawat di rumah sakit Tarakan, amang M. Gultom, na pemulihan di bagasan na sida, soang-soang ninang Mary C. Manurung di rumah sakit Uki, amang N. Pakpahan di bagasan na sida, inang situa Manurung boru Serigar, narap dohot hami di Garejon marminggu, nunga di bagasan Haipason na sida, soang-soang ninang amang situa we si Hombing, na pemulihan di bagasan na sida, todong nami dongan nami kerabat na huholong hami na di bagasan parsahito pe huwag kami tu adopamu asa hotok tong na pamalupon na sida. Ali Tuhan hupasatame tuho sudi program ni Huriam sa minggon, asa dongannya ka parhaladom na posom na makubasi ulaw ni, tarlumubi dia ke kegiatan-kegiatan na naing patupaw ni aka seksi-seksi dot dewan
tarlumubi di SPH ni huriam neng patupaun bazar dot ibana ibadah bulanan di hari 30 na nengro suang-soni nang pungon lansia na neng manopot huriam HKBP Bogor sonang nasida Tuhan mar minggu di HKBP Bogori jala toktong di ramotiho akalan sia ni huriam asa marhiti di umur na gajang na nilehommi toktong nasida mamake partikia nila umamuziho atong sa diho mangulunami Tuhan asiroham sisa dosa nami ala ni Kristus Yesus amen. Marede mahita laus tapasahat ma peliata. Masahat batu Yesus
patanyakon mapeliata. Ale di batama namin na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon nadinggan. Dohot nasa ulibasan na mauliutus. Hupasat hami masyan na nilihon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutsus di jolom. Pasu-pasu majalar ramoti. Asa huparhasya kami pilihanon. Pati bulhon harajom di tonga-tonga ni huriam dot di portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti todim. Asalam hutadahami gudang ni sileon-lehon mituhami. Asalam girgir haimandok mauliati tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Aliyama namin na di Banua Gijang, say pinurbadia maguarmu, say ro maharajaonmu, say saut malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sa daron hanguluan siapari, si sama dosa nami, songon panisa nami di dosa ni dongan amardosa tuhami. Una kami togihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batamaho. Di sodakon Tuhan de batama buhina tuho. Jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama buhina tuho. Jala di pasaor hon madamena tutodim. Amen. Punguan Korama untuk foto iklan Romo Tujulu Korama, Punguan Korama untuk foto iklan.